apagó. Se apaga, güey. Con esa pinche luz acá.
Por acá, ¿no? Para que arranque bien entero, ¿eh? ¿De por acá? ¿De por acá?
mames, no vi el pinche tope, güey. No me acordaba de ese tope. Dije, ¿por qué se frenan estos güeyes? Ya está, pues. Ah, ya sé por qué te querías venir, ¿verdad? Esta es la fiesta, perro, nos vas a invitar. ¿Nos vamos para allá? ¿Dónde vamos a ir? Vamos, pues. Pues sí, güey. Ahora sí la aceleré. Ahora sí se me... Estoy bien verde ahora sí. Yo la revolucioné a los perros. Hasta me acosté, güey, así pasé la güey. ¿Ibas acá? Ah, la verga. La neta yo no le quise pisar machín. Me dio culo. Bueno, yo soy culo. Luego se me apagó, güey, una vez, güey, saliendo las piedras, se apagó, güey. Pero no sé si sea, pero ¿sabes qué verga será entonces? ¿Sí? ¿Crees que sea eso? Luego como se mueve bien culero, güey. Sea por la pinche llanta nueva, pero corre. Vámonos, pues. Vamos pues, ahí con el Omar. ¿A su casa? Vámonos, pues.